Oh, kardom, ilitum non Samelangso Kramsa ahem Adam Asar dam-ik bomlo yo. Non Langhin pen arlo dong choklo, arlo tovar si vanglo. Lapu alangli ke Teron sangho, to isan yo. Kardom. Chandra Singh Teron. Abo ke lunsepo, lunsepo, lunsepi atum. Pusi dolar lo, top top atum. Chesik bom ngai. Nangve kelunji aphan. Manemka Kropi. Jakong chepherang ponloklo. Lapen Jyoti Terangpi. Lapen lunsepo Dhorom Teron. Alanglitum vang bomlo yo non. Vang bomlo. Dari anu jumesen, jumesen parju ponpo. Chana, chana ijo ponlok nang non ko ke. Misol chana. Chesik pon pame pame lo. Chesik pon pame lo. Jakong ke chepherang nang ko ke. La, la, la. Tong sana jap ini ni tho, ju. Ini tha ya la. Chana chodar la. Chana chodar la. To. Ase. Non ko ke ran velang dei. Mona paklang pon thu bompo. Achamus bang akang duk si. Imang ke Kramsa ahem ke nangle lo yo. Punat vangjui, la punat yo dolong bonai bom langtha yo. Lason dolong jot jot aja jibon. Arleng alam men lagi pu. Lapen hanging bridge aniyom si don ke yo theklong bomju lake. Yo. Adam Asar ahem abang ke hala kove artu ai hanu, hala. Cho la gari bipleng hedi. Cho la artu ai hanu. Mo, Adam Asar nang nangpaklang pon bom pade inte. Jo. Samelangso pirthe lo la. Jo. Jo, puke alanglitum yo. Jo. Puke. Teron sangho, Teron sangho, Teron sangho le yo. Koson lo kevang ke? Vang mepik, tovar dam mepik. Tovar mesen di. Tovar dam manghu yok pat. Oh. Ta, samla tar bang thek doko ma. To, nangli ta. Nangli koson lo, gari nangkevek an. Mathap lo jo mane, kedo tovar mesen mate di. Oh, oh, oh. Tovar dang se masap, kematha sung do. Tame nangke, tovar mesen poi. Teman jap phang. Oh. Yo. Asama dolong ya ta dolang. Latang la hala teroi dor lote lalo yo. La teroi phit po. Ante mona paklang pon bom dei ho. Lake nelitum kevang gari lo. Lake yo. Lake lunsepi lo, Bong Manimka. Yo lake. Yo. Bang rapet sudah. Yo. Dak abang ke nelitum lunsepo lunsepi atum pen lun practice ik bom amohor iklo jo don atum. Jo, lapu ke alangli ke Manimka Kropi lo, lapen halapu abang ke lunsepi Jyoti Terangpi, lapen la aphrang abang ke lunsepo Dhorom Teron. Alanglitum lun practice ik bom amohor iklo dei don atum. Samelangso Kramsa hem ke nangle ke nanglelo sitame ha hem arlo an abang ke nelitum lutdundelang, ladak tovar adung arai alom si lun abang rehearsal kule ik bom lapen jo kahai an lo abolon amohor iklo. Non abang ke Kramsa hem nanglelo yo, Samelangso. Teron sao. Yo, nanglelo. Hala, Bong Manimka pen hala ni. Jyoti ta yo. Bong Manimka. Bong, Bong ko bang. Bong ko bang. Nanglelo yo. Hello. Yo. Amet abang ke tovar beng an damlo ma. Adam asar Hemtun Boche aphan pu kepanong pipon, a-gift pon tingnedet, lasi non abang ke enam elo. A-gift ta lano jo. Lano. Jo. Jo, tolong bo. Labang ke lunsepo lunsepi atum lun lun tang-et lapen chojun tang-et pen hem kachevangpo pu ahut abolon iklo, mate amohor iklo, lang-iktha jo, Kramsa hem Adam asar Samelangso. Lapu abang ke lunsepi Manim Kakropi, lapu abang ke lunsepi Jyoti Terangpi, lapen ha lapu abang ke Chhatra Sing Teron akehai. Nelitum vang rapet ajirpo jirpi saidelo. Jo, lapu abang ke Kramsa hem Samelangso Adam asar. Ajo ahut kelang abolon lo jo, don atum lang-iktha jo. Lahai ke jo. Chojun tang-et, lun lun tang-et pen kevangpo pu ahut, labangso amohor ke-en ahut alam arjan iklo, lang-iktha jo, don atum. Lasi labangso vlogs abang ke dak an le pajut nang, lasi kadokave aphanta labangso vlogs kecheng pen kejut nanglang un thor apot ning kangsam-olo lapen kardom pajirlo. Kardom.